Samahan mo sana ako magpa-check up. Pa-check up kayo nga pa-check up. Ata kinagungunayo kay masubsobraan niya ti kayala-ala ti rabii. Narigat ata, di kailangan kayo mangyala. Ay, di kailangan maasi ta ubing, mapitpit. Kasdi kano? Why? Ito matay. Hindi kayo mangyala pay lang. Matamaan yung ulo na, rumura yung ubing, matipig ang ulo na. Ala kayo. Oo. Ganun ba yun, Kuya Andres? Alam mo si Baak, nagganun na naman kami kagabi. Okay, sabana. Kuramot to eh. Oh, sardog mo ta walwalisamon. Yung pala pukanan na kita, nay. Kawayan kada bayog mo. Mababannog ka na dita. Pukanay, kakaisuna nga paglinungag ti aldaw to, ta napresko, di awanay, nagsayangay, matunukan ka. Ikaw ano ka mo, walisamon? Di ka pa'y mabannog. He, nagkuyuman. Siguro da bagyo na. Oo. Maymayat met ati kastoy, Andres, a, binigat nga da walwalisam, ma-exercise ka. Apay, isak ni PAGASA ta damagem no da ti bagyo. Kung binigat mo nga agtudtudaon, madanaganak pa italtalong ka, baka madi maraupan, nagadalem. Siguro ka, Bagyong Andres ti, kwa, panagan na ta. Letter A ka. Sumaruno, B, Bagyong Baak. Ay, nagkaraon. Nasimpit ano Bagyong Baak, ngem no Bagyong Andres, naangin. Namaymayat pa ano naangin. Namimas maturog, napreskaw. Mayat ti kayetket ti babbaket tayo no kasdiay. Wow. Ata ka manin, bigbigat, kumayetkit man ta bagbagamon. Dimpay kayat. Araw ti namayat. Pampaputo ti pagbagay. Dimpay nalpas, apay nagtugaw kan. Walisam mamay, pati Ginay. Nabannogakon, nagsardengak metten, a. Damo pay diay ti balay. Adu pay diay. Sika metten, a. Ewan gayam. Awan aramidem no maminsan. Nagpiknik diay ka, taltalongko. Mas mangan diay. Ay, wen, a, mabalin latta. Adu pay la tilapiana diay. Huh, idi nagsangatayo, awan mannalatayo. Adda diay, mangmangna tilapia. Wen, a. Sariwa? Wen, a. Posible. Sabali tattan, Andres, apay kapoy. Sabagay, a. Talaga mo ta. Madi ka mabuteng ti kuan, tilapian. Dati, prito lang a tilapia ti kayatmo, tatta, sariwan. Siyempre, nananam gayam, eh. Mapgad lang ya. Ay, Diyos. Sabi ko na nga ba eh, nandito lang si darling ko. O, Bak, ata ni darling mo na eh. Darling, wala ka bang gagawin? Samahan mo sana ako magpa-check up. Pa-check up kayo nga pa-check up! Ata kinagungunayo kay masubsobraan niya ti kayala-ala ti rabii. Narigat ata, di kailangan kayo mangyala. Ay, di kailangan maasi ta ubing, mapitpit! Kasdi kano? Why? Ito matay. Hindi kayo mangyala pay lang. Matamaan yung ulo na, rumura yung ubing, matipig ang ulo na. Ala kayo. Oo. Ganun ba yun, Kuya Andres? Alam mo si Baak, nagganun na naman kami kagabi. Ano? Nangyala kayo manen? Agpunay ka met Baak. Di kayo naasi diay ubing ay. Mansa-mansa di bagbagina, a. Kinalammis ngarud, pigilam. Ay na, kapigilam pay lang, a. Ti isa, mano lang a bulan atan. Naiwarto diay ubing, sige. Balak manen. Nagadu nga ammom, Andres. Pakami man latta agpa-check up, eh. Halika na, darling. Halika na, darling. Bye, Kuya Andres. Sigurado, ma, baka damdama malpas pa-check up, baka yara yung manen. Hay! Maria Josep. Sardengmo, Baak! Naglamisa. Dito na tayo mag-abang. Oh, ba't nagtatago ka dyan sa likod ko? Oh, ayan oh, may sasakyan na. Hanggang ngayon, hindi ko pa alam kung saan yung bahay ng babaeng to. Oh, ayan na yung sasakyan, oh. Darling, huwag mo nang parahin. Doon na lang tayo sa banda ron sumakay. Mas mabilis sumakay doon. Sige na nga. Makapagtanong-tanong na nga lang. Bilisan mo maglakad, darling. Dito na tayo mag-abang, darling. Wait a minute. Mukhang uulan pa ata, oh. Sama ng panahon. Nagdala ka ba ng payong mo? Hindi nga eh, hindi rin ako napagdala ng sombrero. Baka maambunan ako.